Hei, hopsti! Te vaatate Tublit, see on Eesti kõige ägedam filmisaade. Käes on järjekordne reede, mis tähendab seda, et on saabunud nädalavahetus, mille jooksul võib kinno minna. Räägime sellest, mida tasub vaadata ja mida mitte. Paar aastat tagasi šokeeris Jordan Peele filmimaailma. Nimelt sai aastaid koomikuna leiba teeninud mees hakkama sellega, et tõi meemi sotsiaalkriitilise õuduspõneviku Get Out. Mõnusas iroonia võtmes rassitemaatikat kasutanud kõheduse tekitaja oli niivõrd efektiivne, et tõi mehele mitu Oscari nominatsiooni ning ka selle kuldmehikese parima originaalsenaariumi eest. Thank you. You guys are gonna mess up my jet ski. Hold up. Nüüd, kaks aastat hiljem, toob Peele meieni järjekordse õuduka, seekord musta huumori täis meie. That's a classic right there. Wilsonite perekond läheb kaunisse metsamajakesse suvepuhkust pidama. Ent ühel õhtul saabub nende ukse taha teinegi pere, kes näeb väga tuttav välja. Lahti rullub scenaarium, mis on täis verd, õõva, üllatusi ja hullumeelsust. Seda kõike saadavad suurepärased näitlejatööd, fantastiline kaameratöö ning pinget tekitav heliriba. Rotten Tomatoes skoor taaskord ülimalt kiitev 98% Certified Fresh, IMDb's pisut tagasihoidlikum 7,3 ning Õhtulehe hinnang 8.10. Väidetavalt on animafilm Captain Morten lollide laeval kõige suurem rahvusvaheline projekt Eesti filmitööstuse pikas ajaloos. Nimelt on lisaks Eestile selle valmimisele kaasa aidanud ka Belgia, Iirimaa ja Suurbritannia. Anna ja Filipp ootavad. Valmimiseks kulus 7 pikka aastat, mis kulmineerusid sellega, et 600 Prantsusmaa kinos korraga paisati see film ka kinolevisse. Need on faktid. Ma olin ühel troopikasaarel, kui lahked kohalikud kutsusid mind oma pidulauda. Õhtulehe ajakirjaniku arvamuse kohaselt pole aga Captain Morteni multifilm just suurem asi. Või õigemini saab kiita ainult tehnilist poolt, sellepärast et animatsiooni kvaliteet on suurepärane ning detailne ja värvikirev. Olen sulle andnud kõik, aga sina viskad selle mulle tänamatult näkku. Samas pole narratiivis mitte midagi, mis vaatajat enda küljes kinni hoiaks. Nooremal kinofännil on lõbus, sest pidevalt kukutakse enda tagumiku peale, ent üldises plaanis on lugu seosetu virvar, mis tekitab pisut õõvagi. Tege kuninganale tee! Film on just kui õudusunenägu, kus tahad välja, kuid ei saa kuidagi. Sink into the floor. IMDb's ilutseb skooriks 6,1 ning Õhtulehe hinnang on 5.10. Ning see oli Tuubel, kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Tšau!